деле. Электронные свои ресурсы, то есть электронные уроки в форме презентации, видеоуроков, заданий. Біздің құшыларда, үшін ұрсан еткенде, менімше күнні бік нәтижелі тамамылар, шынки көп нәрсеге өзләрі де бір күн ішінде үйрәнділер, екінші күнде. Біз бұ әлімтені нормал рәвішке кіртіріміз деп, мен маңа ашанам. Где-то по телефону работали, в принципе, 100% отработали, пожилым учителям. Мұндай халда бүтін ил бірінші тапқыр, шуна көрі атаналарға бик зур рахмет, алар бізге бик көп ярдам көрсеттілер бүгін.